Ni Kairune, aria nandi tumbite kwithirwa tukierekera Mheshimiwa Bishop Kawira Mwangaza. Ni njirene, aria omba kwithirwa thaa iji aumite cukuru iria ikumenyekana ja Amwamba, na thaa ii nandi naku etite Kairune, aria augite no mwanka kana ka Mumiru agagatetheka. Kii ni gikundi etite kuriungira. Kawira ndaugire ngaciata starehe cia Nairobi, nciate starehe cia nguo inthongi, nciate starehe cia kiratu gia nkinyiro. Kaana ka Miru kagati na mattress, kamamire mattress. Ndaugire Kawira, ekuru bangi be Nairobi thaa ii tukwaria, na ayumbe na atongeria banene be Nairobi. Kawira ndaugire mbeca iria nkiria mukawa ya Nairobi, kaba ngakunda njagi ya ucuru, nkariungira kaana ga antu amwe, ka mwaka mwe gakathoma, nkoro yakwa igue ng'aniri Kawira. Inciatite mantu amaingi mono nontu bwa kaana ka Miru. Na imbiji baba niwe utharimanaa. Bwana asifiwe. Kwou kia biiri kii utumite mbia, imbutuma ngui ya maromba. Imbwici buri arombi, na iburombaa maromba yakinya. Ndaeya ubutuma ngui ya maromba antu betu. Bundombere. Bwandombera? Mbonie ina njara kethira bwandombera. Bumbitirie inya kuuma iguru. Jehova ankarie na araika bakie. Nontu kwi mukuru ugwitwa Kiraitu utikwenda umbona na metho. Undombera mantu amai. Antumire antu njekwa beyo mpura kuo saidi ya antu 200. Lakini nontu impici iburomba, bwambikia ngui ya maromba, na ndiraugire ende kana are 2022 no peu. Tugwatanira? Bwambikia ngui ya ukura mukuru uraugire etawa King'ang'i ki ruine, twite King'ang'i ruine. Ibukwenda twatanira King'ang'i ki ki ruine, i King'ang'i ikuite? Tukugwatanira? Nontu aratumanira auga Kawira nerwe. King'ang'i ki ruine, na atiumba ukira. Na ndauga riitwene ria Jesu mutura mwoyo, King'ang'i ki ki ruine igiakuire. Ikiarire mbeca cia korona kirakua. Ikiarire mbeca cia barabara kirakua. Ikiarire mbeca cia ikundi kirakua. Ikiarire mbeca cia cibitari kirakua. Na baatu tutimakagua i King'ang'i gikuo. Tuko pamoja? King'ang'i no peu. Ikiarire mbia cionthe cia kaana ka Miru. Lakini mami wenu Kawira Mwangaza, ndaugire ntikira. Nontu mbi, ibunkaritie, na riria bwampere kura, ntathaania muntu inya gatambaa ka mamira kana ngurira muntu cai. Kana nenkera muntu ka T-shirt bwantharimire utheri, ndirauga ntikorwa mama utuku na muthenya, ngaitira kaana ka Miru ngui. Bwana asifiwe. Na ndaugire ntikira, imbukaritie. Na ndatangaza kinya mbunge, ndauga ini mami, ini bishop, ini ina wa mahasura na masafara. Na imbukaritie. Baba batikumba kwonwa ibangi i Kawira wona bau. Ntura iria itikumba gwitwa ibangi yontu ya ntura yetu ini mbitaa kuo. Bau ibo antu bakwa. Kwou ndienda bunthaania antu baria bukumenya uma bena thina inene. Na bekati atinde kabatwi. Twikira Ngai uria utumbire. Mwana uu. No nture yetu ka to nture yetu? No nture yetu? Mwana uu, bwitikirie na thina ka ati na thina? Na witie utethio? Athomaa cukuru iriku? Uthomaa ku? Riaki. Athomaa Riaki? Na kengi cukuru? Niuntu bwa mbeca? Ukwona kaba untu mami wenu eire? Mwana uu wetu, mwana uu kwambiria ruuyu ete cukuru. Tukugwatanira? Na mwarimu wa Riaki, Riaki? Riaki Day School. Mwana oo akarengwa cukuru kairi Kawira ario. Ndienda utuma mukuru Mung'athia na tukoya namba ciake cia thimu. Kenda ruuyu rukiri, mwana oo wetu eeta kirasine. Na akorua inya thiringi, mami Kawira nwe ukaria mbeca. Ka kuri ungi wa cukuru e Riaki? Riaki Secondary ibaiku? Baa bathatu? No. Baa bo batano iba Riaki? Na ni aana betu baikue cukuru. I mukuru Mung'athia rukiri mapema gataitiri. Turienda nthaka ithano. Iana? Ici turaciitirite migurune ciikira asikari nontu bati balwa ya witithia ngari. Nthaka iana? Ibo bubaicie. Ibo ba? Uu ibo mumenya? Nwetu ka twetu? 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 Uu ibo mumenya? Iwetu ka twetu? Bakwa batano? Turienda tumwali. Tukwenda gwita kuthoma uchuka nchwele, utuma charani, tumwali tutano. Bwana asifiwe. Kai getu kati getu. Na atia kethagia maketi ii yetu? Ikaasula? Imbi akwenda kuthoma? Saloon, saloon. Kariua karenda kuthoma saluni. Ibo witikiria roi? I cukuru iriku iri akui igeta kuthoma saluni? Igo akaua? Aya, kai getu kati getu? Kaga tu ni yui yetu? Imbi kethagia? Ikaasula? Imbi akwenda kuthoma? Na ikwona kaga kari ngundi gakomba gwita kuthoma? Hey. Bwana asifiwe. Bariua akanori. Akarite into. Ikarite into. Ikatharimwa i baba. Kete akathome. Karumite into uu. Sawa. Bwana asifiwe. Ainya kaa karumite into? Kaa gatirumite. Kaa kathome, kaa kathoma. Kathome. Atu onthe turumite into. Bwana asifiwe. Aka karumite na inya biu, igetu gati getu. Kathome kaa kathoma. Bwitikiria? Na katharimwe i baba. Bwana asifiwe. Kaa gataruma bandu. Kathome kaa kathoma. Atwingire atia rui? Tui twana tuu. Bau bana. Bau bana. Kai getu kati getu. Kai karumite ka bandu. Kataruma. Bandu. Sawa. Bwana asifiwe. Kai goko bunyonyia ka. Ka gatenethe. Iko wakwenda gwita kuthoma. Ua. Mechanic. Kariua karenda kuthomera mechanic. I sawa sawa kati sawa sawa? Kathome? Sawa. Kaana ko ikau? Kena mwene ka gatina mwene? Ikasingo? Ikamusimbo? Kambe kathome. Twitikaniria? Sawa. Kariuga karenda gwitithagia mutemba. Kirori kiria kinene kira. Ikio akwenda witithagia. Kakomba? Kakomba kweli? Sawa. Akaana ko gakairo ya uri. Akarumite ka bandu. Bandu. Katena inaka. Imbi ukwenda kuthoma? Saluni. Kariuga i saluni, sawa sawa? Karenda kuthomera mbi? Sarani. Kariuga karenda kuthomera sarani. Utikwona kai kahasura? Ukwona kaba mami aire? Kuri mutongeria ungi gikura ithanthatu ureya kuoya ana? Ankwenda kuuga bambirie kwiya nontu ndikwia. Inkwenda MCA eya. Inkwenda muyumbe eya. Inkwenda seneta eya. Inkwenda ngavana eya. Nontu bonthe itwabaere kura. Inkwenda kuyukia kanya ga ucokia nkatho mono kiri Mheshimiwa Kawira Mwangaza, nontu bwa uturirikana ndene nture. Intwitiki tuthurite babaingi mono na itwathurite inya mama kaunti ungi, lakini tutamwona uu, na aheshimiwa babaingi baikuo na tutabona. Riu ari twarikia kwona Bishop Kawira Mwangaza ndene ntura yetu, inkwigua ndina nkatho inyingi nkuruki, na ntura yonthe twiritue sana, nontu bwa kinya ana baria bomba kuyukua aria beta kuthoma, kwi bakarirwa bisi na bakambiria kuthoma riu barengi cukuru, na bangi nabo inya beta kuthoma driving, na bangi nabo beta kuthoma kosi mwanya mwanya. Bo nontu bwa kuria Murungu ibwega nontu bwa mama county, uratwete mama wa heshima kabisa, na ukuririkana antu bangi. Inkwibwa Murungu aromutharima sana, na kinya etikira akwenda kinene. Batwi twi tayari umwetikia ngavana, nontu withira atina mbeca thaa ii cia utethia, aitethia ntura yonthe, lakini twamwetikira kinene, itugwitikia mama county akeya kwa ngavana, akaumba kwithira ayokolea babaingi nkuruki e bara, na kinya cionje biria bii mucii, akethira akiumba ubakinyirira. Kwou inkwibwa sana, Murungu aromutharima sana, ete na mbere kuthithia uu, na mwanka Murungu etite na mbere umutethia. Iboya. Ndienda kwanda mbeu bwikire rui ya kuria nkeya kwaria na miongere bingi. Mbeca iti cia ucokia. Mbeca iti cia loni. Batikorwetue kairi. I mbeca cia utethia ntura yetu gukurukira ikundi kii. Nontu ibwici thirikari iti ya muntu e wenka mbeca. No mwanka ethirwe e gikundine. Kinya bantethagia, ntethagia na ciakwa Kawira, nkaria kuria nyama ngatethia muntu. Nkaria wikira kiratu gikunikene, ngekira kiaraba ngatethia muntu. Na ikainya kanini ndi nako. Lakini gukurukira thirikari giti kibwa mpere. Indeterete ntura yetu mbeca iti cia ucokia. Ciringi 100,000. Kairune Anglo Farmers. Baria aroi. No menya nti baici cia maniro. A treasurer ni uriku? A secretary ni uriku? Ndia. Nwetu? Kou mbeca iu igwita njarene injia. Na nderire antu betu ndabera ukeya kwona muturi ena kintu ukaigua buthuku rui. Kintu kia muturi giakwa. Na no atethie ruyu. Wetikiria mbathania 100,000 ciao. Ritwa yakwa mbitagwa Salama Karambu, inkuuga ibwega nontu bwa Kawira, nontu bwa kwija anjukia, na i mama yetu, nkuuga ibwega sana, atharimwe. Inkwaria ndo driving. Mbitagwa Joshua Kimathi kuuma Ntu wa Muo. Nkuurua mono nontu bwa Kawira Mwangaza, rung'ano nwatwetheria, nontu ndaria antu a Muo, ndiracolera nkomborete mutaene. Ntirona mbeca inya cia kuria nyumba, lakini mbigite driving license, inkumea nkawira mbeca cia kuria nyumba. Gwikwirua i mama county, nontu bwa kwithira kwaya nthaka ithano iria turiaa cio tauni yao, ciriacola. Twina inya mwendi ao, mwendi wegwata bigibigi ya ndrondi akona mbeca cia kuria kugilukirira Kawira County. Kuu mama county tukua Murungu amutharime na mutharime zaidi. Ritwa mbitawa William Mugambi, nkuuga ibwega mono nontu bwa Mother County kwia Antu a Muo, na akayukia ana bau batena utethio piu, na bamwe aikia kubwithia kosi ya nyuma cia sarani, kwi bangi gwita kuthoma, na inya nthaka ici ciorwa ciaewa license ya bikibiki. Na muno muno indi batucokia nkatho nontu bwa ana bau ayukia baukia Riaki Day School. Baukuri batano, lakini gwi kaana kangi keeyirira kamwe, itumuromba kinya gwa kayukie ka muntu ungi witwa Ndauti. Ibwea sana, Mother County. Mbitagwa Penina Wanja, ngucokeria Kawira nkatho nontu bwa buratuthithiria, ututhithiria mantu amanene sana. Kwi twana inya tutiumbaa wita na ututethia, na kinya baatu ya uu ntona mbia cia kuria kinya nyumba nkomborete, lakini kwona mbia cia kuria nyumba, no ndira kinya ngui nkui bwea sana. Mheshimiwa akumba kwiya uu, na aumba kwithira etutethia sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwina ana atuyugirie ba cukuru, ba driving, kwina kinya ba urisio, kwi baigua cukuru ya secondary, na kuri kinya segisi ya ikundi, na kwina ana baigua driving, bau bonthe ingwitikia mheshimiwa akumba kwithira etutethia. Na kwou indi ngumba ucokia nkatho kiri we muno, nontu mheshimiwa uria twamutarire, twamutarire utheri, na aumba kwithira etethia kaunti yetu ya Meru. Ndene ya kaunti ingi, aheshimiwa baria bataranirue mheshimiwa uti ibatethegia antu boga baturaga kurira. Lakini mheshimiwa wetu Kawira, nontu twatare mheshimiwa wendete Murungu, na aumbite kwithira aitethia kaunti yake uria kuumbikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwou nontu nakwendetikia ngavana, na naracia gukwingi babona TV akiuga atitikiwa kiokioya, akaumba kwithira etutethia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo indi tugiakulwa twamwite kiu, ngwitikia Meru County ikubadilika. Bwana Yesu. Tukwibwea muno nontu bwa Kawira Mwangaza, nontu agwia ntuura yetu antu amwe na omba ututethia muno. Indi ya uni ngaeta cukuru kiumia kiria na mbwinyire uyu ngeeta cukuru, na kwa inya aritwa mbia cia cukuru sana, bangi bengi inya mbua kiumia kiguthira. Indi itumwira ibwea sana nontu inya gwika na mbeca ciako. Uu ukurethi ikua Kawira Mwangaza aticinda, noka no twamwira no peo. Uria nkienda kuuga, nkienda kuibwa sana ki mheshimiwa. Tutona mheshimiwa ungi ututethia ndene ntuura ii yetu, lakini mheshimiwa Kawira Mwangaza natutethetie. Akwiya otwonera twana tutwingi muno cukuru, autethi inya kaana kangi gatiumba wita, gaticiumba nombi, na inya wheelchair akakua akaa. Na ki inya kaana kangi nako, ko kari ao, kaana kaciari gationa. Na kinya kwa mheshimiwa akwaria ugatethia uria aumba, na akua ake agatethia nkiluki. Indi we nkwibwa sana nontu bwa mheshimiwa wetu, na inya 2022 tumwete mbaru, na utikiria akiluka. Antu bakienda na bakiria, no mheshimiwa wetu no akiluka. Marietwa mbitawa Teresia Mukoiti. Tucemanairia ara kibandene Jumatatu e mwisho wa mweri, Jumatatu cionthe, na itucokia nkatho muno nontu bura mheshimiwa atubwithiria. Itukwigua 2022 lazima, kinya kwakara atia, i lazima twamwete. Kia ngavana twamwa, kinya kwakara atia. Ikio tucokia nkatho nontu inya bwa ceki ira tuthania nontu kwina iita riraya muno kana iita rinene tutona kintu ja kiu na tutona mheshimiwa ututhiungira, tutona inya kinya uu kana uu bwonka baria bathuri, utiwe eja utuliungira nau. Nikio tucokia nkatho muno nontu bwa mami wetu Martha County uria wijite weja utulikana iitene riri ria thina. Ikio tumwira 2022, lazima kukare kana kukare, uria wikuo no peu. Isaya Mbiti o Kirumbi, mbumite kuuma nturene Ntoa Muo. Ingucokia nkatho inyingi buru kuuma Kawira Mwangaza nontu bwa utuliungira ndene nture ii, atethia ikundi na acoka oya aritwa babaingi muno baria batirara bici cia cukuru. Turiuga mwanka 2022, uu tukakura ndene Meru County i ngavana ni Kawira Mwangaza. Kiraitu no peu no gwakaa nontu utibua tuthithairia. Uuni mbitawa David Kiuria kuuma antu amwe. Mbere buru ntikwenda kwariria mantu aru aria, nkwenda kwariria mantu ya ntuku iria Kawira arombere kura. Uu indambiririe ndwa mbere umuringira kura, na riria aiyirwe ari kwijwa Tigania East na ara kura, indaibirwe kinya methori. Kwou uu ntura ndwa Kawira ndamu. Narua nkugwirua muno nontu bwa aana baria atuyukiria, beta kuritanwa kosi, na inkuua Murungu uthire arogwata kumutharima na umwongerera nkuruki, akona bia utethia kinya uria ungi uti arata atethuka ruari. Na kinya gikundi gietu kiu kiaewa mbeca, ni tukuibwa nontu mbeca iu ciotethia ntura ii yetu. Murungu uthire amutharime sana. Kwona kwagirite, nontu akuyukia twana twetu, twana o 20, Uti muntu ungi umba ukinya nturene iji, ki baba siasa tuthurire, ni Kawira Mwangaza akugwithia mantu ameya, nontu bwa kuriunga nturene iji, na kwona itwamuthurire na batere kwarania na nturi bake baria bamuthurire. Ni ngucokia nkatho nontu bwa mantu abwithia, na tweta na mbere kinya ukoria ikundi nontu bwa uria wengwa akwenda kwithirwa wikarika ikundine. Aria Mheshimiwa Bishop Kawira Mwangaza ntuku ya narua amba kwithirwa akija na gutiga gikundi kiria gikumenyekana ja gia Kailone kiumbite kuewa ciringi 100,000, na akumba kwithirwa kinya akithithia mantu jangi ja mathongi, kumba kwithirwa akithomithia aana nkuruki e 20 kamaketi ka. Kwou Mheshimiwa Bishop Kawira Mwangaza nombite kwithirwa agitegera kana ka Mumiru, jo nkumba kwithirwa ngikwoneria antu bau ukwona bena au abombite kwithirwa bagwiritue mono na bakiuga Mheshimiwa arathari.